Bang ini. Merah Bang. Persiapan beli alat pancing. Alat serang ini. Anu mana yang kecil ya? Apanya? Pancing. Mata pancingnya Kak. Yang bungkusan kotak. Bungkusan. Ini nah. 14 lah berapa? Kecilannya bisa kan ya? Pas ya? Yang pas. Besaran 16. 9 yang 9 yang bukannya. Iya. Pas ini kalau belum. Kecilan. Kecilan. Masuk sebelah gitu. 5.000. Nih. Ini 8.000 juga 15. Nah, dari sini kan dah. Hah. Ya untuk malam-malam itu, aku pernah nemu ini di liang. Aku kira wah batu apa ini. Malam-malam nyala. Wah, pakai motor aku berhenti tak ambil. Sampai rumah aku. Apa ini? Jangan-jangan barang anu nih. Jangan berharga nih ya. Jok apa? Pas zamannya dulu rame batu akik tuh nah. Iya. Wah, ya. Berapa hari, berapa minggu aku udah pas aku beli pancing tak lihat ya. Untuk apa nih ya, Man? Kalau malam buat anu, panda. Kamu tanya Jul, kapan meninggalin? Jadi kamu tadi. Nah, di sini ya beginilah tekniknya kawanku mancing halus, lempar terus umpan, jangan diam. Coba lempar yang agak jauhan tuh, atau ada yang agak besaran. Nah ini bro, lumayan bro, mantap. Bilang dari sobat ada yang dapat besaran. Mantap. Spotnya nih ya gini kalau nggak pakai tripod nih. Puyuh bro. Lumayan size nya. Kita coba lagi kawan, siapa tahu ini naik ya. Tarik lagi kawan umpannya. Pas.
Tempat ini kawan banyak ikannya, tapi ikannya nggak ada yang besar karena yang besar udah habis. Beberapa ikan kecil, kalau nggak dipancingin nanti seremnya orang kalau di sini. Jadi kita pancing aja ikannya. Tuh, umpannya sudah dimakan bro. Cuma ikannya pas, nggak sempat ngemerah tapi langsung strike pada itu, lempar langsung dimakan ya. Uyuh, uyuh bro. Ngambil gambarnya susah tuh, nggak punya, bukan nggak punya, nggak bawa tripod, jadi pengambilan gambarnya agak susah sedikit. Uyuh, kurang kecil, kita lihat saja. Kita coba konsentrasi cari ikan bagusnya nanti sekarang. Emang nggak mudah carinya nih, tapi kita coba aja. Nah, pas. Tekan lagi ikannya bro. Ikannya apa panas bro, yang tempat kita dimakannya. Ini ikannya kasih makan.
pas lah. Habis simpan. Coba lagi. Makan sudah berapa umpannya bro? Oke bro, kita coba lagi cari tang sambaran ikan. Dimakan bro. Coba lagi bro, siapa tahu ada keberuntungan. Udah mulai sepi.